Perkenalkan, aku adalah penderita TB paru. Batuk yang kurasakan sungguh menyiksa dan sudah lama sekali tak kunjung sembuh. Badan rasanya lemas, nafas sesak, menggigil, berkeringat di malam hari, dan juga demam. Berat badanku menurun drastis karena nafsu makanku menghilang. Orang-orang menjauhiku dan tak ada lagi yang mau dekat denganku. Aku kehilangan pekerjaan, teman, dan segalanya. Setiap hari harus minum obat selama minimal 6 bulan. Membosankan sekali. Rasanya aku ingin menyerah saja. Bersabarlah wahai anak muda, jangan menyerah. Kau pasti akan sembuh bila patuh. Jika tidak, penyakitmu akan makin parah dan menjadi TB resisten obat. Suara apa itu? TB resisten obat adalah suatu kondisi di mana kuman Mycobacterium tuberculosis yang menyerang tubuh menjadi lebih kebal terhadap obat antibiotik sehingga memerlukan kombinasi pengobatan dalam jangka waktu yang lebih lama. Perlu diketahui bahwa seperempat populasi di dunia menderita TBC dan Indonesia berada pada urutan kedua. Dari 1 juta lebih kasus TB di Indonesia pada tahun 2024, sebanyak 31.000 kasus TB resisten obat. Berdasarkan data Kementerian Kesehatan, terdapat sebanyak 93.000 kasus kematian akibat TBC atau setara dengan 11 kematian per jamnya. Wah, serem juga ya. Gimana cara mencegahnya? Batuk tak kunjung sembuh? Curiga TB resisten obat? Cegah dengan dahak. Kalau gejala batuk yang kalian alami tak kunjung sembuh meskipun telah minum obat, kalian patut curiga bahwa telah terjadi TB resisten obat. Penyebabnya karena apa ya? Hal ini disebabkan karena pasien tidak rutin minum obat atau menghentikan pengobatan secara sepihak. Bisa juga disebabkan karena pasien ditularkan oleh pasien TB resisten lainnya. Tapi tenang saja, karena TB resisten obat dapat dicegah dengan dasar. D. Dorong kesadaran untuk mengonsumsi obat TB secara rutin dan tuntas. Untuk itu, pemerintah mencanangkan program DOTS dengan tujuan memastikan setiap pasien TBC mengonsumsi obat dengan tuntas melalui pengawasan oleh keluarga atau petugas kesehatan. A. Antibiotik jangan asal diminum tanpa resep dokter. H. Hindari penyebaran dengan kenakan masker dan tutup mulut ketika batuk. A. Alihkan kontak langsung dengan penderita TBC. K. Kita harus segera memeriksakan diri ke dokter apabila gejala TB tidak kunjung membaik setelah pengobatan. Mulai sekarang, aku harus rutin minum obat dan menyelesaikan pengobatanku hingga tuntas. Dan pada akhirnya, aku pun terbebas dari TBC dan bisa menikmati hari-hariku dengan indah seperti sebelumnya. Ajaibnya waktu tumbuh tanpa ragu. 247 nyamanku denganmu, sukacita selalu